Ami borgogun gorib ko, Bono Bhante sorot probojje oye goi. Gorib, se dino baron dan, se tene ikki. Borgogun jodi dhoni odak, tara jodi dan di jak, tara rage palle ko, tara rage no paron de ho. Se gorib, mui siyonge borugun, ene bodrolok, Probodh Ranjan Borua, ene ekba babu, kintu gorib manjo hua. Tara bhikkhu rage paribe na? Gorib, kono mote pedar daye sagori guri guri hadon de. Sorot borgu ene. Ene babu, kintu gorib. To ei manje hi bhikkhu rage paribe, bhikkhu somon? No paribe. Ei, tahole gorib boliya Bono Bhante parette. Dommada bekkun gorib. Kichu di no paron. Prai uwettai. Sini mongol oye, suk oye. Te borgo jodi proje oye sorot, jodi 80 koti, 40 koti dhoni odak, bhante thak, te tilugun te bogulekkun bujoj. Ar Dommada jodi 80 koti, 90 koti odak, de bhante hi lage dibo, bujoj? Meyuni no paron, bujoj? Te Dommada ba meyonge mui. Biscuit-o packet sobo hone no degong. Kogola bodo hon. Hono mote bathroom gaje kichu nei. Ei, iyot to dedon di, bujoj? Kichu de. Te biscuit-o packet sobo hone no degong. Kogola bodo sobo hone no degong. Bana hutti pani khai. Ar bathroom khai benne ek bela. Benne paniyo nei, bujoj? Kiyo? Gorib manuj. Tahole kiyo paniyo te? Gorib manuj tumi, ar Buddho upodesh-ani sikkeni te grohon gojje te. Te Buddho hotte dan, sol, sona, rubo, tenga, poiya, jaga jobin, dan jobin, hati, gora, jajili, miliya jajili, tumi no loiyo. Buddho hoye de. Abar beja hina no gojjo. Hotelot bhat no hiyo. Sa doganot sa no hiyo. Bazar no gojjo. Garit no sojjo. Ini mana gojje de oi. Garit tui ei je mukkure gari no soi mar. Ei ja sojjo. Garit sotte Bono Bhante ekkore ki lajar, ekkore ki duk par. Ei age sojjong bujoj, mui iyo, ei bidire suri parim, bara nili no parim garit guri, lajem be bujoj de. Ei, te garit sotte lajar. Jek botto diyon, jek botto sotte lajar. Kheli uttal, andak siyo, kheli uttal yo lajebo. Aeroplane do yo lajebo. Tahole Bono Bhante ki no suribo de, garit no suribo ar. Jek bot. Tarpor helicopter, aeroplane, no, tahole Bono Bhante jei patto noi ar.